Sab manu ke Nagaland TV te swagat kore. Hello and welcome to Nagaland TV. Let's look at the top stories for now. Nagaland Police pra Friday din te Dimapur to Manipur ja passengers khan ke fake COVID-19 test reports olai dia manu ekjun ke Dimapur sheher laga Blue Hill bus station area te pra giraftar kurishe. Itu galatkari to 39 years laga Mohammad Samsung ase koishe. Dimapur DCP Crime aru Pro pra itu COVID-19 laga fake certificate laga jhamela opor te January 22 te jankari paishe koishe. Itu laga khobor pa pichete police team para duijon passengers jun ke negative COVID-19 test report lage thakia nishina acting kuri kena jaishe. Itu samete Samsung pra 500 rupees te negative COVID-19 test report olai dibo paribo koishe. Aru inika taike giraftar kuri dishe. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 10 in Global Chapter, and for Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.